Rimchaksoa sakantikon iani gitalgipa video-ni sangsatai. Unigimin ian an·chingmo knalna target-ko tariangskana, date ong·gen 24, 3, 2025 mo. Joljol an·ching skanggipa house ending-ko nichengna. Anga knalade house minggni, ending mingsa dake on·atgene. House ong·gen 1 ming 3 dongane, 1 ming 3 mo. Ending-de ia 8 ge·sa mangmangsa ne. Na·simang ianiko house ending-oniko bikote kal·na gitaba man·gen, ba direct number aro hit number-oniko bikoteba kal·na gita man·gen mo. Da·o an·ching joljol skanggipa direct number-oniko niangna mo. Direct number skanggipa 65, 16, 15, 83, 77, 98 mo. Ia mingbonga dongane direct number-one. Na·simang ia direct number-oniko mingbonga kal·bo, ia chance donga mo. Knalna chance-de dongenga. Ia direct number-o mingbonga mangmangsan mo. Mingbonga mangmangsan, da·o unigimin an·ching joljol hit number-koba niangskana mo. Hit number 34, 47, 71, last-o 18 dongane. 18 mo, ia mingbrisan ne. 34, 47, 71, last-o 18 mo. Mingbri ming, mingdok ming, mingchiking, total gimik mingchikingsan mo direct number-o aro hit number-oniko chandimgen ong·genchim ong·oba. Da·ode ianoniko na·simangna free hit on·atgen. Free hit ong·gen skanggipa 65 dongane, ia 65, 34, ia 34, aro 38 mo. Ia minggittam dongane, 38, nikode 65, 34 mo. Iasan ne. Unigimin iasan knalni target-de, nisoenggipa sakantikon mitela, pilakkon, bye bye.